вуникай фикир ая. Ярхайрин барабар кӀвалай кицӀер жагъазва. Жуван уьмуьрдикай фикир ая. Алчахар! Заз кӀан туш. Диде-буба авачир уьмуьр заз герек туш. Кямир заз. Агъадин къалавуз женнетдин гьуьр-пери кицӀериз жеда. Агъадин буйругъ авачирда, и гьайванри кьилиз акъудна кицӀериз гадардай. Чан ханума! Ян ая зун. Анжах агъадин рикӀ заз талукь тавурай. Ян ая, ян ая. Я куьн атӀуй, я зун заланди винел я. Ахъая, Камил. Ана Насим! Агъа! Икьван секин биз яшамиш жезвайди тир. Гила ингье лезгийрал чун акъатзава. Алексей. Ша чна и мал агъадиз гъавурда жуваши. Амма гафар рахамир, агъадиз ман хьи чи кьвед йикъан таран гъада. Туба, туба, туба. Валлагь, бича. Ам жагъид чаз, гила ацукь. Я ахират чидайбур туш, я кьуьлерун устӀарар туш. Чидач агъа ибурукай вуч аватӀа. Са йикъан къене агьарам хьанвайбуруз вири чир жеда. Чинара чун цуьк къвезвай исуни я, абур вири кӀани кӀанзавай. Ан дехьан бес я. Гьарам хьандиз мад пуд руш тухвана кӀанзавайди. Пуд? Эхь, пуд. Гила, вири са руш амачирла. Сад ама, Давудан гада Сулеймана цӀалана руш. Магьи! Я, хуьре кас гъадач хьи? Гатайбур гатна, амма абур чпин харапӀар, куьнерар чуьнуьх хьанва. Шакин! ЯтӀа хьи, йиф кьулан ферал атанва. Къарагъ бизе, тарих жени, сифте вад агъади гьамамдиз ракъурда. Ахпа атирин юкъуз са шумуд юкъуз фена, адавай цӀубар гана такьият. Ахваз! Рахуна ванер кьазва. Яраб ибур уже шагьди фарман чӀур куьчейриз къвезвайбур. Эгер зи вилик кас акъатайтӀа, сада дардана. Вилик кас акъатайтӀа. Чибур я. Мустафа-бегди Базар-бег. Абурун харапӀар вучзава? Вири суьнуьнни геле кузвайбур. Гье, мичӀивал вуч я? ГьакӀ ая, цӀарни садни парал кӀязи таквазва. Вагь, Давудан ужагъриз и патахъай са вил ягъин кван. Са сапар Дербент агъани тек бахвиле. Ша, вириди, адан гуртӀулрикай сад хьайитӀани гъиле гьатда кьван. Гьей, галат хьана ман атӀана са тӀимил гала кьадри. Килиг, Базар-бег, пакагьан базардиз гъизвай лезгийрин кьуьлерин, маларин чӀехи пай чи агъайриз жедайвал я. Чна чун фарсарин дустар тирди кӀарар чугутӀарна кӀанзавай. Хъсан хьана, Гьажи Давуда лугьуз чна кӀарас. ТахьайтӀа шумуд йис хьанвайди, гагь Шабран, гагь Сусар, гагь Чухвер чан гвай. Сулейманни адан гъвечӀи стха кьуртӀа чи кӀвалахар къуьн. Ам авач, гьач, вач. Ванер чаз гуз жеди, кӀанзавайди лезгийрин метлер къуьн я. Аллагьаз хабар авани? Чидач валлагь. Ахмакь, сифтени-сифте вири хабарар чи агъайрал агакьарна кӀанзавай. Вуна вун Базар-бегвиле вучиз эцигнавайди ятӀа рикӀелай алудмир. Лезгияр гъалиб хьайитӀа ахпа? Вуч, вуч? Ирандин кьушунрал ваз абурун ина гъавурда шумуд йисар я чидан. Акьулмир, Мустафа-бег, акьулмир, вахтар физ алатзава, девирар дегиш жезвайди я. Гуржистан, Арменистан, Афгъанистан, фарсарин патахъай ракъикьдай ванер хьана заз. Инсанри вуч лугьузватӀа яб акала. Амма кӀвалахар ваз талукь туш, жуван жа, йипар кичӀ я. Ам гьакӀ я, ам гьакӀ я. Инсанар жувандаз лезгидиз лайих я. Масадаз ваъ, Аллагь, вичи яргъазрай. И патав урусар, а патав туьрквер, чи агъайриз вуч чирвач, Мустафа-бег? Чаз къведай туьрквер кьванни иранвияр хъахчи хьана кӀанда. Чи душманар лезгияр. Гьа вуна лугьузвай жуванбур тир. Зун базарда акурла вирида куьн къвезва лугьуз, кускусуз гатӀунда. Вав къирмазмаз, гашла, гашла. Яда шумуд армиди, шумуд япалухъдиз вегьида. Вегьида, вегьида. Вун хайивал, я лугьудан гурцӀул, Сулейман ифтияр рикӀелай алудвачалда. Ада мукьвал-мукьвал вичи сусал кьил чӀугвазвалда. Са тахсир квачир инсанрин арада гъулгъула тваз и нерекӀри чав са кьас кьунер тазвач. Ваз Дербентдин къереда авай зиндан вуч затӀ я чидан? Аллагь, вичи яргъаз, Аллагь, вичи яргъаз, ана вуч лугьуз. Ваз килиг, Патарбег, жуваз чухвер. Чна чун фарсарин дустар тирди крарал цӀукутарна кӀанзавайди. Фейи вуж ватӀан гъаз хьун. Я, йикъ, гьадида ваз хьиз дустарни чухвер. Амай кӀвалахар ваз талукь туш. Вири ван хьайи пуд кьаз тур. Вири кӀвалахар сарбазрал ада. Давудан Сулейман чи гъиле гьатнайтӀа. Атун мумкин я. Апарна кӀвалахар, пакамахъ фад крарна кӀанзавайди. Шафи! Зи гъиле къапазвайбур я. Йифиз дуьхлаяр хьиз ксузвач. Магьир! Инихъ ша. Яраб сабахда квадач алчах, заз вун авачир уьмуьр, уьмуьр хьиз туш, Сулейман. Заз гьакӀ я, заз аквазва, ахпа ман шехьда. Гьикьван иер кӀвалер тир. Буба, за виликай рахазва. Ибуру лагьайтӀа адан кӀвалер чӀугваз. Белки, белки Давуд халу гьакӀ туштӀа? Вуна вуч лугьузва, Магьир? Мегер жуван ватан, халкь патал чан гузвай инсанриз аксун жеда? Ада фарсарикай заманра халкь, халкьар регьятвилик акатзава. Заз кичӀе я, къизилбашар пехил хьана, абуруз еке кьушунар ава. Еке кьушунар, еке кьушунар. КӀанзавай еке хьана. Абуру буба дустардай акъатра. Агь, дяве я. Магьир, чи чирчирли акурдай вири са дявеяр чи. 10 йис, эхир вуч жеда? Чун азад хьайи, анжах зун сабурлу хьуй. Гьина зун аваз хьайитӀани заз авай тек са фикир вун. Зи кӀаник за вучин, икӀ накъвар аваз кӀанзава. Бегьа, зун Дербентдиз фена кӀан. Зун юлдашрин гъиле. Сулейман, фу къайгъу. Играми, эгер ваз са дишегьли атайтӀа, заз и куь дуьнья сур жеда. Зи играми, и гафар генани зи луварик кӀватӀ. Хтанмаз за ваз хабар. Чир хьухь, гьина зун аваз хьайитӀани заз авай тек са фикир вун. Заз и дуьньядилай багьа тир са вун, Сулейман. Ша за мурид. Вуч беки я Самурдин яз, вуч беки я Самурдин яз, алахъзавай чи дагъларай, алахъзавай чи дагъларай. Азадвал я рикӀин мурад, азадвал я рикӀин мурад, авач регьбер бес хьурай, авач регьбер бес хьурай. Къвезвай ванер чӀурубур я. Са юкъуз Аллагьдиз ялварзава. Эгер заз Давуд дустагъда ахъайна гьавал хьанайтӀа, за еке муштулух гуда. И къизилбашри чаз Давуд къазаяр хьанай. Давуд белки квай дустагъ. Ни? Гьа жуванбуру Мустафа бегар хьтин пушчийри. Вуна, Къудрат хва, и амарат гзаф пашман пердерал ихтибарна. Чапхун чи вилини, къачагъвилин эхир авай туш, хва. Эй, и гафарин ван Аллагьдиз атурай, я Аллагь. Амма жемятар, чир хьухь, чубандал алачир суьруь чкӀида. Эгер чи кьиле Гьажи Давуд бег тахьайтӀа, чи пак мурадар садрани кьилиз акъатда. Аллагь куьрай вичи. Муртазали, базар бес. Бузурманар! Мудат Сальяндин хан Султан Агьмеда вичин бубайрин душман Къартагъ Усманидал дяве малумарна. Вири хуьрерай нубарай дяведа Яракьлатунри иштиракна. Анжах са хуьр кьулухъ кьазва. И хуьряйни хандин кьушун патал 50 Яракьлатудин тӀвар яна кӀанзава. Чаз бахтавар туш, гьадин тӀварар я. Я кӀватӀалар! Вуч я? Куь хуьре кьве зинан ванцадар авач? Гьа? Базарда. И хуьруьн агьалияр базарда гьа ихьтин жедани? Базарда авач, виридалайни викӀегь инсанар я. Рахада, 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 чай мокта. Бег Мусара, са кьве келима заз лугьудай ихтияр ава. ЛикӀени, ликӀена, вун гьамиша келимаяр ликӀензавайди кьван, ликӀена. Гье, зул я, къвезвайди кьуьд я. Герек яни и жемятди гьа и арада дявеяр башламишна? Шикил хьуй, жемятар, шикил хьуй. Хандин буйругъ Аллагьдин буйругъ я. Чна ханди вуч лагьайтӀа гьам авуна кӀанзавайди. Чаз инрай ахьтин вахт авай туш. Заз аквазвайвал, яргъи хьтин кар герек туш. Хандин эмир кьилиз акъудна кӀанзава. Им гьикӀ жезва? Гила чун цӀинияр чаз фенвай кӀанзава? ЦӀинияр къамукьрай, Аймерек чаз фенва. Валлагьи, хъсан жезвач ман, Мустафа бег. ГьакӀни гишила авай жемят мад кӀевера атанва я. Я суьруьриз, я шаирриз и дявеяр герек авай туш. Къадим чун чал гьалдурун лагьана. Герек авачир ихтилатар гьамир къвезвач. Гьикьван хьуй, гьикьван хьуй, гьа? Гьа инлай виликай хандин тупани гьа ихьтин дявеяр телеф хьайиди я. Нихъ галаз дяве ийизва, вуч патал дяве ийизва? И дявеяр чи жегьилар къирмишзава, сусарин уьмуьр вилерин накъвариз элкъуьрнава. И шехьдай кьван дидейрин вилер дуьркьи хьанва. Эгер ханди вичиз дяве ийиз кӀанзаватӀа, къуй вичиз фена талукьвалзавай хандивай кьушунар хьурай. Чун Мугьаммед Расулуллагьдин, Аллагьди вични вичин эсерни-месерни машгьуррай, я Аллагь, рекьел алатзавай къизилбашар туш. Мад къизилбашун тӀвар кьазвай, а? Чиди, чи мискӀинар русвагьар бес хьана. Гила чун сад-садал гьадани хъийизва. Герек я чаз балкӀанарна, балкӀанриз жеда хурани. Куьнала? Чни кьин патал хьанвай веледар чахъ авай туш. Чи душманар вужар ятӀа, чаз чизвайди. Лагь, гаф, Кудрат, манидалда. Туба астагъфируллагь, туба астагъфируллагь. Лезгинал вуз алчмир кесибар, бес гьуьржеду. СерсцӀер алюкьайла хвана хьадиз рехъ акъатда. Гила и къизилбашризни гьакӀ. Чун чал гьалдарна, чеб а патал фена акъвазда чаз килигиз хъуьрез. Вири гьадан крар я. Гьажи Давуд лугьудай къачагъ крар я. рекьяй фида. Амма къе чир хьухь, Гьажи Давуд бег! Адан тӀвар кьамир! Адан тӀвар кьамир! И Давудан тӀварар фадлай Дербентдин зиндандиз хтана. Адан тӀвар кьуна кесибин сенатдин рекье аватмир. Квар кьванни амукьрай. Чна Гьажи Давуд бег гъилерал кьада. Гъилерал. Азиз дустар, жен рикӀиз, ажуздал къимет амай туш. Азиз дустар, жен рикӀиз, ажуздал къимет амай туш. Жуван чарад чин тийидаз халкь патай гьуьрмет амай туш. Жуван чарад чин тийидаз халкь патай гьуьрмет амай туш. Базарбекни Мустафабек квехъ эмел эхир авай туш. Базарбекни Мустафабек квехъ эмел эхир амай туш. Руфун патал халкь маса гуз, квехъ намус, гъейрат амай туш. Руфун патал халкь маса гуз, квехъ намус, гъейрат амай туш. Квехъ намус, гъейрат амай туш. Квехъ намус, гъейрат амай туш. Эй, Назар! Бура гел, бура гел! Мивилер за гьа вуна лугьузва къачагъри вахтунда сада. И халкьдин арада гъулгъула калба, ашукь хьуна, гьадин лугьуда вуна къачуна. Къуй, гьабур лугьурай я. Я са. Чир хьухь, чи агъайри чина кьазва, гьар садан кьисмет гьахьтин жеда. Акъудда миллет! Чир хьухь, чи агъайриз таби жеда гьар сада шанурмаз суратда. Акъудда миллет! Гьажи Давуд, мустазагъ я, гьа? Эй, ашукь хьанва, ахъая хаинар! Ахъая, къудрат асили лугьузва Мустафа! Зун Мустафа туш, Мустафа бег я! ЧӀурухъди бегар харадикай кьуна, муьшкуьрдин паласар шалабрин пекерихъ акалмаз хьанвайди. Ахъая чӀурухъди бегар лугьузва! Гьажи Давуд, Мустафадиз бегдин тӀвар чи агъайри ганвай. Ваз а тӀвар ни гана? Заз хьиз чи гъилери. Аферин, ашукь. Имамидин сес япара, а зинданда авай. Аллагьдиз шукур, вун хтана, Гьажи Давуд бег, ваз хош гелди. Сагърай. Сагърай. Аферин квез. Къуват гьакӀ миллетдани. И хаинрин вилик куьне гардан кӀевнач. Хандин буйругъ кьилиз акъудунай кас вуч жеда? Вуч буйругъ? Я, ахмакь, гьакӀан ахмакь буйругъ я, чан хва. О, да. Усман Агьмеда вичин кьуьлересди Усми Агьмедхандиз дяве малумарда. Жедай кар. Ибур гьакӀ лугьузва. Усми Агьмедхандин ниятар ама сабур я. Алай Сулейман, квез хабарзава вири Къуба авачир чириз. Къуй вири гъиле яракь кьаз акъвазда, иниз кӀватӀ хьурай. Чна вири цӀийи кьилелай башламишда. Эхь, чна цӀийи кьилелай башламишда. Хабар це! Гьажи Давуд устазда квез хьана хтанвилер хабар це! Вири кӀелан, кхьиз Аллагь алатун хаин. Душмандин куьнес вирал пи акьалтун, хайи халкь пата гузва жаллад. Мад инсандиз Аллагьдинни халкьдин лянет галай зурба жаза авани? И сеферда за квез гьалалда, хаинар. Амма чидач вун чи мяртдикай гьалалдатӀа. Квахьила! Я чан хва, вун а залумрин гъиле акъатнатӀа, гьикӀ къутармиш хьанатӀа, гьадакай чаз жеда. Зун зи лезги стхайри къутармишна ман. ГьикӀ? Гьанрани чакай хабар ава ман? Эхь, хабар ава. Гила вирида чи стхаяр уяр хъийизва. Чи къуватар къведалай хъийизва. Зиндандай акъатунвайни зун гьейран авур кар къе заз инал хьун аламат я. Аферин, Ашур! Аферин, лежбер стхаяр! Куьне куьн лайихлувилелди тухвана. Валлагь, Давудбег, вун вядеда агакьна чак ништа ламрар гьарциз къучи. Регьят пайгъамбарди, Аллагьди вични чи эсил-несил машгьур авурай. Аллагь Тааладин эмирдалди, Жабраил малаикдин куьмекдалди, чи михьи дин инсанрин арада ашкара ийидайла, фасикьри адаз зурба зманивал авурди тир. Фирагъан миллетри михьи пайгъамбардиз, Аллагьди вични чи эсил-несил машгьур авурай, пара къаст-паст авурди я. Кьве чин алай фирагъан акси арарани ава. Хуьр хуьр, кӀвал кӀвал хвехвена Мугьаммед пайгъамбар, Аллагьди вични чи эсил-несил машгьур авурай, халкьарин арада, анжах фасикьриз адан гафуни ван атанач. Гьатта вичин хайи къурейшитрин несилдизни ван атанач. Эхирни, ирид цаварилай ктабда кхьенвай гафаривал фасикьриз татайла, Мугьаммед пайгъамбар, Аллагьди вични чи эсил-несил машгьур авурай, тур гъиле кьуниз мажбур хьана. Чазни маса чара амач. Чи ванни садазни къвезвач. Я къвени ийидач. Бес чна вуч авурай, я чан хва? ГьакӀ хьайила тур гъиле кьуна, чи чилерай душманар фадарна кӀанда. Гербамиш хьана, къабарламиш хьанвай гъиле тур кьуна, чи азад мурадрин азад вилаят туькӀуьрда. Чи пак тир мурадар кьилиз акъудун патал чаз гъиле яракь кьадай кьушун герек я. Авани чаз гьахьтин аскерар? Ава, чан хва, ава, ава. ГьакӀ хьайила тушни бес, а къизилбашри чна къазанмиша, а гъалибвилер чавай къакъуднавайди. Дуьз лугьузва Гьажи Давуда. Гъиле яракь кьаз чир хьана кӀанда. Ингье чун гуьр хьуй. Заз и яракь сифте ихтияр це. Ваз аферин, лезги стха. Анжах са ёкни била. ГьакӀ хьайила жуван япар гъиле авайбурун десте тешкила. Абуруз я ягъунриз сирер чира. Баш уьсте! Буба! Буба! Буба, гьакӀ вири хуьрериз залум хтанвайдакай хабар гана. Няналди вири гьуьсейнчияр гьайидал гегелиз кӀватӀ. Аферин, чан хва. Аферин, чан хва. КӀватӀ вучиз, чан хва? Ина жезмай кӀватӀ. Бес жеди, лезгийрин кьушунар! хъвада кван. Зун къуватар гьич стхайрин патав мажалисдиз фена хкведалди, уьссянчийрин дестейриз чпин чкаяр чирна. Абуруз гьужумдин ва дяведин крар, вири къайдаяр чира. Баш уьсте, буба! Кьушунар! Уьссянчияр! Терге-терге кьаз! Хасбулат! Ялахъ хьай! Зун хкведалди лезги кьушунар вири жигьетрай гьазур жеда лагьана гаф гузва за чи регьбер Гьажи Давуд бег. Яшамишрай чи чӀехи регьбер Гьажи Давуд бег! Яшамишрай чи чӀехи регьбер Гьажи Давуд бег! Ватан, чи чилер, чи уьмуьр, виш йисаралди чатхун чир амамишарайтӀани, лезги халкьди вичин чӀални вичин мани рикӀелай алудайди туш. Ада азадвилин мани гьамиша пайдах хьиз, са несилдай маса несилдал ихтибар авурди я. Къе чи нубат я. Къизилбашриз ажал! Къизилбашриз ажал! Нарт маса гузва хаинриз ажал! Ажал! Зун лезги я, за и кардал дамахзава. Дамахзава! Зун мусурман я, и кардал за дамахзава. Дамахзава! Зун дагъви я, за и кардал дамахзава. Дамахзава! Къенин йикъалай башламишна, лезги халкьдикай ягьанатарзавайбурун хура зун гяпур чӀалай кӀира. Чи халкьдикай ягьанатарзавайбурун хура къе гьар са лезги гапур хьана кӀанда, Гьажи Давуд бег. Къимазва! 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 Яраби руш, заз Сурхай хандин гада Мегьамед лагьай руш я. Вуч Мегьамед? Заз Мегьамед чидай туш, велед кутӀунин. Вун патарихъ тир туш. Гьакъи ханум, зун мишвирда. Гьажи Давудани куьрекай я. Ва зун адан хва я. Вун нин руш я? Зун бубадин. Яни заз вакай лагьана? Икьван иер. Багъишламиша. Зи тӀвар, зи тӀвар. Ахпа! Гьуьрметлу кас, и руш вуч тир? Ам Зуьгьре я, Усман хандин руш. Вичи адаз мад къачун юкъуз кӀанзаватӀа. Ва, агъаяр мешвератдал машгъул. Вичин кӀанз тӀуьн ятӀани? Ва герек туш. Усман хандихъ мад вуж ава? ЧӀехи къвен руш виликай, им гъвечӀиди я. Вуч иер руш туш? Лишанлу яни? А рушан патахъай агъадин патав къекъвезвайди авач. Шамхалдиз вичин хциз тухуз кӀанзавай. Амма руш рази жезвач. Заз ам са кӀус пежемиш туш. Вучиз? Руш руш хьун герек я, хъсан хуьруьхъ, милайим. Им лагьайтӀа, бахча кьунвай къачагъ хьтинди я. Туьфенгар лишанар ягъун. Капурдиз хилаф авуна гьам юкьва кутуна гъенел кутун. Хел акатайни, Аллагь пешин хьуй. Ваз вилер аквазвачни? Вилер? Эхь, эхь, вилер. Заз Мегьамеда лагьана. Мегьамеда? Ни Мегьамеда? Адал Сурхай хандин гада Мегьамед машгьур. Адал шукур, шукур. Вун муьшкуьрдай иниз зи рехъ атӀуз атанвайди? Вилер вуч я? Вилер. Ай Аллагь, и вун куьне кьисмет заз гайивач, шукур. Вун кьисметдин чӀалахъ. Кьисмет Аллагь Таала талурзавай рехъ я, ханум. Зи тӀвар Зуьгьре я. Ви тӀвар Сулейман. Зуьгьре, чидач ман, и бере завай ваз зи рикӀин гьиссер ачух жеда. Амма заз вун. Ваз зи тӀвар ина чир хьана? Суалар гуз устӀар я вун. Гьа ихьтин суалар вуна ви адахлу майихъдиз кьунани? ГьикӀ я, кьунани? Куьн, итимар, бегьем тафрукьар я. Хуьре лишанар кутунвай руш аваз, им зи гиле къвезва. Ваз гьина чизва? Гьа вуна зи сура кьизвай чкада. Чи рикӀни япар авайди. Зуьгьре, за вал лугьуда. Заз вун акуна, зи рикӀелай михьи дуьнья фена. Абур заз вирида лугьузвай гафар. Амма кьегьал вучиз ятӀа, вун акунихъ зи вилик аламай. Ингье зун. Зи рикӀ кӀвачерик, ханум. Зун вилик беден алай. Чарадиз кьисмет хьанвай рикӀ низ герек? Зи рикӀ зи ихтиярда ава. Ваз Магьи ханум вилерал накъварал кутуна зи гиле къекъвез кӀанзава. Уьмуьрда вуч хьайитӀани жедайдахъ гила зун ялмиш жезва. Дуьз я, а ихьтин хъел чӀур. Са пачагьлугъ чкӀида, адан рез галаз са пай чкӀида. Муьгьуьббат тамам маса затӀ я. Дуьньядал гьамишалугъ са затӀни алайди туш лагьана Расулуллагь пайгъамбар. Дуствални душман, муьгьуьббатни дакӀан. Гьер дуст хьайи инсандикай пака ви душман я. Ибур Амар Хайяма гафар я, идакай Саадидин. Белки ибур Ибн Сина лагьай чӀалар ятӀа. Расулуллагьди акӀ лагьай туш. За Къуръандин аятдин сурадикай ихтилатзава. Ам гьи сура я? Вуна сурадин тӀвар заз лагь. Зани ваз а сурадин хуралай лагьин. Зуьгьре, заз вун акуна, зун михьиз чашмиш. Заз зун инал квекай рахазватӀан зи кьил акъатзава. Анжах са кӀвалах заз яргъи. Заз вун лап рикӀивай кӀанда. За ваз гьикӀ сукутар дегьи? Вахтунин вичин акар сукутар. мугьманар. Куьне тӀуьнар-хъунар давамра. Куьне са затӀни незвач, куьрекар рекьиз. Шербет ширинди я. Белки, жанаби, адил герени къвен. Бажагьат. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа адаз кьве къарпуз са гъиле кьаз кӀанзава. А кардиз зун кьабул ава. Урусрихъ галаз эрекьни хъвазва, цуькверихъ галаз капӀни ийизва, иралларин пад хуьзвайбур вичин пеледайни чукӀур. Я, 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 я. Квез чир хьухь, куьнарияр. Ихьтин давлат чи гъиле гьич садани рагьат хъийизмазди туш. Иран пачагьлугъдин эхир жезва. Гьуьрметлу Гьажи, ви гафар лап дуьз гафар я. Дуьз я, чна чи дагъларин дуьзенар къизилбашрин къармахрай акъудна кӀанзавайди я. И кардал гьич са шак авач. Анжах вуна халкь гьикӀ руьгьламишда, гьикӀ? Женгин сир къарагъар. Эхь, гьикӀ, гьикӀ? Халкьар вири къарагънава. Халкь къарагънавачиртӀа, зун куь патавни къведачир. Анра гьакӀ я жеди, гьуьрметлу Гьажи. Амма чинра? Чун Дагъустандани Ширвандалай вири суьнни я. Чи вилаятар фарсарикайни къизилбашрикай азад авун патал Аллагьди гьалнавай инсанар я, Гьажи Давуд. Вири мусурманар сад-садав агудна кӀанзавай береда. Дуьзен ая вун, Гьажи Давуд, дуьзен ая. Сад авун, агудун. И гафар вуч паталди, а, вуч паталди? ГьакӀ япалхар патал. Амма чаз маса эверунар лазим я, маса. Лугьун гьич на герек хьи, дамарра авай ивир гадай хьтин эверунар. Месела, къачун хьи чна, шуьгьуьярни суьнияр сад-садав акси къачун, яни ахьтин эверунри халкьдиз гьикьван таъсир гудач кӀанзава, Гьажи Давуд. ГьакӀ хьайила, мусурманрин арада къал генани артух жеда. Гьажи Давуд, Гьажи Давуд, ваз регьят я, Гьажи Давуд. Ви Къубани, Ширван къизилбашри вацӀанва. Амма чина абур авач. Я чна халкь гьикӀ къарагъарда, гьикӀ? Бес, Сурхай ханди дуьз лугьузва, Гьажи Давуд, дуьз лугьузва. Шамхал Адилгерейдин фикирни гьа ихьтинди я. Адилгерей, Адилгерей. Адан вилаятар гьалнава, Урусатдихъ мукьва я. Амма чир хьухь, гьуьрметлу Гьажи Давуд бег, им чи къедан шартӀ. ШартӀ я? Гьа, им шартӀ я. Сагъ я, мад вуч? Мад. Мад? Са. Гьажи Давуд. Ахпа азад авай чилерни ишезвай. Гьа илда чилерикай рахун. Бес чна дявеяр вуч паталди ийизвайди я? Бес вуч паталди? Чи гуьгъуьна къачагъар лугьудай тӀварар тунватӀани, чун, динэгьлияр, Аллагьдин эмирдалди чи хайи ватан азад авунин рекье гьатнава. Амма дуьнья цӀарашна, чпин чӀехи вилаят тупламишнавай фарсар элегушлу я. ГьакӀ хьайила, чаз Муьшкуьр, Аран дагъларин вилаятриз сад хьун чарасуз я. Эгер къе чна и кар энгелар авуртӀа, чун садрани са вахтундани чи чилерин есер хъжедач. Чидач, чидач. Вирибурун гаф-чӀал сад тахьанмаз, завай акьван зурба крар хьиз тушнач. Гьуьрметлу жанабияр, мад за квез са гафни къалурач. Куь мейилларни сеферар заз малум хьана. Кван вуч чида? Куь кар квез чида. За лагьайтӀа, цӀахур жемятдихъни, мискӀин худач игитрихъни, Къуба патавай кьван вири лезги кьегьалрихъ далу-талу дяве башламишда. Авайвал гьакӀ дяве физва. Чи душманар тир къизилбашар чна арандайни муьшкуьрдай чукурда, и кардал са шакни авач. И кар патал ягь, намус, гъейрат авай лезги гъиле яракь кьилел акъвазва. Са чӀар кӀанамазни вири. Гьавиляй зун куь патав ятарвай тир, гьуьрметлуяр. Гьайиф, гьайиф. Куьн зи гъавурда кьунач. Са кар за квевай тӀалаб. Эгер куь ханлухрай чпин хушуналди гъиле яракь кьуна зи патав къведай инсанар хьанитӀа, тӀалабда абуруз манивал гумир. Эгер экъечӀна а душманар Ширвандайни, Къубадайни, Дербентдай ахпа хъун тавуртӀа, чир хьухь, гележегда Иран шагьди вири Дагъустандин чи пацуькдада. Лап хьайила за лезгияр къизилбашриз зулумдикай хкудда. Гьайидалди за сад Аллагьдин, мусурман диндин михьивилин рекье жаниз. Буюр, къвез кӀандатӀа ша захъ галаз зун физвай адалатлу рекьиз. ТуштӀа, зи патав къвезвай дагъви ватанпересриз манивал ийимир. Эгер куьн ихтияр хьайитӀа. А, Гьажи Давудбег, хьанач хьи, хьанач хьи, Гьажи Давудбег, хьанач хьи, хьанач хьи. Чун са меслят алтӀана кӀанда. Агьмедхан, и бес вуна чун лезгийрикай ятӀачир? О, гьелбетда, гьелбетда. Бес мад за ви Алибег. За чиз, Агьмедхан, чна са пай Эгер Давуд гъалиб хьана, чун ламралай алатиз мукьвара? А? Къандагъарви Мир Мугьаммадавай Исфаган кьуна, Ирандин шагь метӀерал акъвазриз жеда зал. Чидач, чидач. О, гьайиф, гьайиф, Худат вилаят. Вичевай чкаяр тир. Худатхандихъ амайди 30 югъ я. Ам икӀ лагьай чӀал. Амма вири ханлухда авай кьван жемят кӀвачел къарагъна лагьай чӀал я, гьуьрметлу Гьуьсейн. Эгер за Иран шагьдивай амай ши къачузвачиртӀа? Чизва, чизва, чизва. Шагь султан Гьуьсейна гилан Шамхал Адил-Гирейкай хъел атайла, Дагъустан мягьлейри Усми Агьмедханди гьуьрмет хкажун патал, адан вацран дулухъ 100 туьмендай 300 туьмендал хкаж лагьай фарман ракъурнавайди заз хабар ава. Ваз вири крарикай хабар авай хьи, гьуьрметлу Гьажи Давудбег. ГьакӀ чи дуст Сурхайни Ирандавай дуллух къачузвайди вичиз чизва. Эхь, зун Иран шагьдивай вацра 200 манат пул къачузвай гьадан къуллугъчи я. Гьада ачухдизава, акси экъечӀдай шагьди. ГьакӀ лагь, гьакӀ лагь, гьакӀ лагь. Тахьайтӏа ши яр, сини яр. А, эгер ачухдиз жезвачтӏа, Винес Муртузали кьиле аваз, и серенжемда бегьем са десте кьашур ракъура. Къе лезгийри Арсанвилин пайдах цавуз хкаж хьайила, куь кисда ацукьун ийиз туш. Агьа. Муртузали кьиле аваз. Лап хъсан. Зун рази я. Муртузали кьиле аваз ви патав кьушун ракъурда. Анжах Худат заз. Хъсан я, Худат ваз. Им ад вуч я? Я Гьажи Давуд, жува Къуба патан лезгияр санал кӀватӀа. Зани Куьредин лезгияр кӀватӀда. Ва вуч я, ва? Жуван дуст кӀеве тежеч. Ва, гьелбет, ва, ва. михьи сарар хьана. Куьне зак лувар кутуна хьи. Аферин! Аферин, Сурхархъан! Вун халис игит я. Ажа, Гьажи Давуд. Гила за ваз са сир лугьуда. Шагьди вичиз куьмек авун патал заз кьушун кӀватӀна фарман ракъурнава. Заз фарман ракъурнава. Гила за адан фарман кьилиз акъудда. Анжах захъ са мурад ава, Давудбег. Буюр. Ширван! Экв, Сурхай стха. Чна Ширван фарсарикай азад авуна, ана азад вилаят туькӀуьрна. Гьа, гила чавай шадвилер башламишна жеда. Мугьманриз таим! Буюр, гьуьрметлу. Эй, хъсан тарашзава гадайри, аферин, кьегьалар, кьегьалар. Буба! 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 Къизилбашар яракьарна гадайри катна. Аферин, лезгияр! Буба! Анжах Усми Амирханди вичин кьушун хтана. Гьа и береда? Я чи патахъ хьанвай береда? Эхь, буба. Хаинвал, хаинвал. Гьакӏ зел худач вуна. РикӀер шегьерар ругда, пачагьвал харбар хьун. На и кардиз вуч лугьуда, Сурхай-хан? И кардиз. Усмидин кьушунар хтахуниз. Ам гьакӀ хьана хъсан кар. Чал пара гьалда, чал. Вуч? Им яргъи хьиз жедай вахт туш, бег. ЯтӀани за ваз лугьуда. О, абур аквазва ваз. Гьавиляй ивидай чкӀанвай беденриз, иви чкӀанвай бендер аквазва ваз, пехъи жанавурри. Ваз абур чпин чанар вуч патал кузвай чидани? Гъиле чарадал са шей гьатдатӀа лугьуз, гуж гъалиб жедатӀа лугьуз, эхирни са сефер хьайитӀани вич вичин Аллагьни пачагь хьтатӀа лугьуз. Исятда абур чал кьилел аквазвай кӀелер туш. Абур халис пехъи жанавурар, жанавурар. Шура. Чаз кӀанзавайди анжах гъалибвал я. Гьакъи жанавурар хьана къазанмишдай гъалибвал чаз герек туш. А гъалибвал заз герек я, Гьажи Давуд, заз. Заз цавай яраб мус вуч аватӀа лугьуз, вил алаз акъвазвай инсанрикай гьаз къведай туш. Заз нагъв жуван гъилерал къазанмишнавай гъалибвал герек я. Гъалибвилихъ галаз къвезвайди няметар я. Ваз КӀуц Мегьамед ханди вичин кьушунар течиз хутахзавайди хьизвани? Иранлуйри мажиб къачузвай къумукь шамхалди 3000-диз, эгер ам женге тахкеш тавуртӀа, адан вилаятра гьужумдалди кичӀерар. Дагъустани гаф! Гаф, гафар! Хийир къведай кӀвехъ кӀеви жезвайди акурла инсанрин рикӀел гафар аламукьдай туш, бег. Инсан, Гьажи Давуд, гила вуна заз шамаха низ гуз кӀанзаватӀа гьам лагь кӀанзава. Ваз шамаха? Низ кӀандатӀани гьадаз гурай. КӀандатӀа жуваз къачу. Чи чӀехи регьбер, чун гъалиб хьана! Чапхунчияр чи чилерилай чукурайла, къачагъар гатӀунва. Сурхай хан, им гьич ваз кутугай кар жезвач. Ахьтин аслу несилвал вун ихьтин къачагъри тӀерже. Шагьдин хазиндай машин къачузвай хан, шагьди такси кьетӀен, пакаман шагьди вуч ван гуда? Шагьдиз адан дасмал чириз мад пакадин югъ кӀвалах хъийидач чна. Къачагъар вужар жинайтӀа хъсан акачизва. Машин бекар хьана. Ам куьне зи халкь ватаншва пул я. Халкь, халкь лугьуз тушни куьне, михьи кас гьани кьулухъ авуна, асил несил авачирбур вилик турди. Вуч дерин дерер асирна узавална. Шамахидин беглербег Али Мугьаммад. Абубекр аварна сма гъалибар туш. Али са, Али Парважа, Али та башламиш жезвайди я. Диндин иесияр, цӀукьуд михьи кас, цӀикьвед имам, куь суьнияр ва. Агьмед пайгъамбарди, Аллагьди вични чи асил несил мажбур. Кар алакьдайдикай, мусурман дин патал жан гудайдикай халиф кӀела лугьузва. Ва, дуьз туш. Халиф анжах Мугьаммед пайгъамбардин мукьвабурукай адан сихилдикай хьана кӀанзавайди я. Анжах Алидин Фатимадан несилриз халифар жедай ихтияр авайди я. Мад ваъ. Сад лагьай халиф. Абубекир хьун патал сифтени-сифте къул эцигайди Али туширни? Ахпа вуч хьанай? Яна-гардан бедар турун кицӀериз. Ахь, и чапхун чир я, гьа кицӀерин недай. Чи чилерал чна вуч хьайитӀани гьам ийида. Иран вилаятдин уьлкве садавай чукур жедай гьулдандин къене я. Чи чилерал! Акъваз, сувар, и халкьди дибдан кьундайди чир хьухь кван, зулумкар! Зун адак яз кӀанда, гьайди! Сабида татарвай къурабани чаз гьеле гьана кьазва, гьа? Тьфу, ва угъри, хва угъри! Жамаатар, и беглербегдиз ихьтин жаза лайихлу я. Пахал! Вун гзаф рахазва. Заз гзаф рахунрал рикӀ алай ксар кӀандай туш. Куьтягь. Чаз кӀанда зун гьазур жув гадриз жуван дин ажагъ рекьимир. О, аквазван квез чапхун чири диндиз вафалувал гьинал кьван я, а? Аквазван, ихьтинбуруз михьи мусурманар вуж жеда. Квез курай зи мал-девлетни ажагъ рекьимир, мусурманар эхир, медед хьуй квез, рекьимир. Али Мугьаммад, и гафар са вахт идалай вилик вунал гатана хьайи савдагар мусурманди лагьай гафариз ухшар я. Бес ваз са тахсирни квачиз вуна гатана хьайи мусурман стха са зеррени язух атаначир хьи. Гила чун мусурманар я, мусурманар. Аллагь авайди я. Аллагьди рехъ алатнавай гьакӀ акъатнавай вун хьтин гьайванар жазаламишни ийизвайди я. Тахал! Жемятар! Миллетдин къудамида! Рекьимир, жемятар! Рухваха! Вуна са шумуд сеферда авай Ширванни жеда лагьана хабар кьуна. Гьа гила за ваз жаваб гузва. Къенин йикъалай башламишна Ширвандин ханвиле за вун тайинарзава. Чухсагъул, Гьажи Давуд. Мубаракрай. Рекьидай сагърай вун. Гьа икӀ куьрен зи гъиле гьатнатӀа. Къудрат! Шегьердилай кьушунар вири акъуд. Шамахиди чи гъиле гьатай мал-пул вири исянчийриз пая. Аббас, виривай, Гьажи Давуд, виривай. Чаз воротарни женгар къачун патал гзаф кьадар пул лазим къвезва. Исянчийриз пелатар са базарар, шуьлер, варлуйрин кӀвалер гьабуруз бес. Алад! Гила чна чакай фикирни кӀанда, Гьажи Давуд, чакай. Белки чаз бес ятӀа. Вун са хуьредин кас я, Гьажи Давуд. Ви са куьнихъни вил галач. Я мал-девлетдихъ, я чилерихъ. Мал-девлет, мал-девлет, мал-девлет ибур дуьньядин читер я. Заз Расулуллагь чешне я. Заз кӀанзавайди мал-девлет туш, Сурхай хан. Заз кӀанзавайди зи ватандин азадвал я. Расулуллагь, Расулуллагьдихъ вичихъни, а вуна лугьузвай кьван дуьньядин читер тӀимил авач. Са шумуд паб, чилер, мулкар. Эй, мусурманар, стхаяр хьун, сад хьун, дуьнья ислягь хьун. ЧӀехи Мугьаммед пайгъамбарди, Аллагьди вични вичин асил несил машгьуррай, виридавайни чӀехи мурад тир им. Адан эхиримжи везини тир. Ваз Мугьаммед пайгъамбар чешне ятӀа, зун Расулуллагьдиз вичин чешне я. Мегер ада вичи тӀимил дявеяр авуна? Абур вири диндин дявеяр тир. Бес чи дяве я? Азадвилин. Куьчеяр кьепӀер гайи патал яни? Садакьат! Вун иниз за эверна атанвайди рикӀелай алудмир. О! Дугъриданни, Гьажи Давуд, эгер къе езидие азад авун рикӀелай алатдай югъ яни? Эш, шнавай азад хьун зурба гъалибвал я. Анжах чи вилик Къубани куьре сад хъувун кумади рикӀелай алудмир. Къубани куьре сад хъувун? Сулейман, Буба, вучиз ятӀани куьредин тӀвар кьуна кӀанзавачир хандиз? Захъ дяведал рикӀ алай кас я. Диде, стхаяр гьикӀ я? Абур вири сагъ-саламат я, буба. Чан хва, чна гъиле кьунвай кӀвалах зурба кӀвалах я. Ам кьилиз акъудун патал чаз хъсан яракьламиш хьанвай кьушуни герек я. Хъсан акьуллу дустар. Иран гьич, адан кар чилена. Туьркверикай чаз кьадай чка жедайди туш. ГьакӀ хьайила зи умуд Урусатдик квай. Буба, чун мусурманар яз хьайила, чаз куьмекни мусурманри гудач? Месела, туьрквери. Туьрквери куьмекни фарсари куьмекдиз ухшар жеда. Дуст кьурла, жувалай акьуллу дуст кьуна кӀанда. Вад вучда, буба? Дуст кефер патав аваз хьайила, гьаниз фида ман. Эхь, чан хва, гьакӀ хьайила, вун тади гьалда Гьажи Тархан шегьердиз фена кӀанда. Ана урусрин воевода Кикин ава. Гьайиф хьи, виликди за адаз и шей чара жеда жаваб ганвач. Мумкин я, за кхьей чарар адал агакьарнач жеди. ГьакӀ хьайила за адаз мад са чар кхьенва. Ингье, и аманат жуван гъилералди воеводадал агакьара. Адавай жаваб гваз хъша. Зун мус рекье гьатда, буба? Исятда, пака геж жеда. Гъам жумамир, гъам жумамир. Ана мад чна ваз бехъерни. Герек туш, буба. Исятда мехъерикай вахт туш. Ва, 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 чан. ГьакӀ жедач. Чун гьакӀани къавумрин вилик таъсирлу я. Сагърай, буба. Хъсан сят хьурай, зи хва. Ада исятда мехъерикай вахт туш, вуч лагьана? Чи чӀехи регьбер, чи чӀехи регьбер. Мусибат. Чи аскерри урусрин савдагарар вири ягъиз кьена, 500 кас. Бес чун хар хьун? Бес вуч я? Иви хъувунвай жанавурар хьиз бехъ хьанвай аскерар сакӀан чавай кьуна къвезвай хьана. Абуру гавурар вири кьиле кӀанзавай дуьз абур ава, карвансарайдиз никай. Вири чӀуру кара, вири барбатӀ куьне. Чал гьакӀ къачагъар лугьуз тӀварар виртелай вегьезвайди тир. Гила чун дугъриданни хар инсан къачагъар хьана. Пак суйгун мез. Алакьун суфраханадин зерера. Аферин! Аллагь Таала. Гьеле вуч къвезва? Гьа! Гила чна шегьер вири жуьредин динсузрикай азаддачир. Урусрин савдагарар къиримишна. Урусрин савдагарри чпин карвансарайда шейэрни, абурун мал-девлетни чуьхуьнва. Гьайнарвай харжияр гудач лугьуз чаз гьеле гьакӀ, чун гьич кцӀарай кьачир. Чун, и уьлкведин гьакимар, иесияр туш лугьуз, мад халкьдин тахьуй лугьуз башламиш хьанва. Жедай кар туш. Абуру чаз гаф гайи тир. Вав гвай Давудбег гьамиша сагъ тир. Гаф гайи тир, гаф гайи тир. Зи итимри вад шийир, гьани вад паб, абурун мал-девлет гваз гьа сарайда кьунва. Дуьз хьанач, дуьз хьанач. И кардилай, и кардилай Урусатди гъил къачудани? Завай лугьун, Давудбег. ГьакӀ хьиз хин дяве физвай арада абуру чи аскерри гъулгъул кутазва. Бес и кара хьана! Абуру чи къанунар, чӀуру къанунар. Чун гьич кицӀерар кьван тийиз, къизилбашуни шииррин патав къастада. Эхь, чаз кӀандайвал тийидайбуру эхир гьа икӀ къуймирдачиз. Азадвал, михьивал галаз хьана кӀанда, михьивал. Михьивал галачир азадвал, азадвал туш. Ваз чизвани чун элкъвена гьалкъадавайди? За патахъай кефер, муькуь патахъай фарсар. Гила лагьайтӀа, кефер кватӀни чаз акси аквазвайди чизвани ваз? Урусри захъ галаз кӀанзавай туш. Урусрикай чаз гьикӀ хьайитӀани я дуст михьдада. Дуст кьаз кӀанзаватӀа, квел туьквенихъ кӀанзава. Сунияр я, къизилбашрихъ галаз бясин ава. Бес вун тушни туьквенрин патахъ фена, меслятардай ихтилатар гузвай? Я туькверикай, я фарсарикай чаз кӀвале чка жедайди туш. Урусат, урусат, урусат пушлу я. Урусрин адан тӀвар ван чи дуьньядиз чӀизва. Иллаки гила шведрал гъалиб хьайидалай гуьгъуьниз. Исятда Урусатдин пачагь сад лагьай Пётр кьиблепатаз, Кавказдиз килигзава. Адаз Кавказни Крым гьихьтин вилаятар ятӀа хъсан чизва. Урусрин хъуьтуьлрин хуьре азад Ширван санал эксикъизда. Ва ихьтин къуватривай урусрин кьушунрин хуьре къвезвач? Ваъ, ваъ, мад сеферда ваъ. Завайни вавай ахьтин чӀехи пачагьлугъдин хуьре къвезвай жедач. ТахьайтӀа фарсариз акси чи дуст туьквер цана. Вуч галаз? Къайтар Кусми Агьмед хадиз вичин сияса ава. Табасаранрин гьакимар чеб чпиз я. Аваррин хан ацукьна вичиз дагъларин юкьва. Шамхал Адил-Герейдин кьве гаф ква. Утамишдин султандини Ахсайдин гьакимри икьван чӀавалди чпин ниятар малумар авач. Амайди тек са Крым татаррин хан Саадат-Герей, урусрин душман. Вучиз ятӀа ваз, Гьажи Давуд, а урусрикай гзаф кичӀезва? Хан, Лезгистандикай азадвиляй кумада, адахъ къуватлу кьушунни вафалу дустар хьана кӀанда. Урусат гужлу я. За ваз мад сеферда лугьузва: гьелелиг урусрин кьушунар Урусатда амаз, чна куьмек Ирандиз акси туькверивай тӀалабана хъсан я. Гъалибвилин кьушунрал чун хкаж хьанватӀани, ракъурмиш. Истамбулдиз, Истамбулдиз, Гьажи Давуд, Истамбулдиз. Вун Истамбулдиз фенвазди, а къизилбашар ина къведа. Истамбулдиз, Истамбулдиз. Чими вилер, залзалаяр. Бусурманар, залзалаяр, чахъни хатани алакъалу ийизва. Аламат, августдин вацӀа ихьтин чими вилер, залзалаяр жеда ни фикирда? Абур залзалаяр туш, чӀехи император. Абур ви къудратлу камарихъ тӀебиатди гъизвай жавабар я. Оп! Аферин, адъютант, аферин. Кьел кван Хаджи Давуд Мискирский кхьенвай кагъаз. Ана са шумуд кагъаз ава, чӀехи император. Са-сад кӀела. Ахпа килигда чун. Астрахандин воевода Иван Кикиназ Хаджи Давуда 1721 лагьай йисан 22 лагьай апрелдиз кхьенвай кагъаз. ЧӀехи пачагьдин къуллугъчи, мергьеметлу рикӀ авай инсан, зурба асил несилдин сагьиб, Астрахандин воевода Иван Кикинов за дуствилел гъил гузва ва адаз сагъвални мублагьвал ялварзава. Чаз къизилбашри чпиз къуват аваз лугьуз, фуьр-тефир чка сал авуназ акуна, чун дяведиз къарагъуназ мажбур хьанва. Чна чаз авунвай вужарай гила кьисас вахчузва ва Дербентдални, Шемахадални Бакудал гьужумзава. Аллагьди гайитӀа, шерерни вахчуда, халкьдиз аквазвайвал чун гъалибни жеда. Зун лагьайтӀа анжах дуствилин гьиссер рикӀе хвена, чӀехи урус пачагьдиз къуллугъиз гьазур я. Эгер куь кьушунар иниз атана, къелеяр эцигиз кӀан хьайитӀа, я тушни куь алишверишчийриз иниз атана чпин савдагарвал ийиз кӀан хьайитӀа, абуруз вири патарихъай куьмек гуз зун гьазур я. Садазни са куьнихъай кичӀе тахьурай. Са касдин кьилелай са чӀарни аватдач лагьана, за гаф гузва. ЧӀехи ва гьуьрметлу пачагьдал чи фикирар агакьарун патал, за квез виликдай са шумуд кагъаз кхьенвай. Гьайиф хьи, абур квел агакьнани-агакьнач лагьана, чаз са хабарни хьанвач. Хаджи Давуд, 1721 лагьай йисан 22 лагьай апрел. Гьа савдагарар акъудиз мисалма? Так. Эвел кван аракари аквазна абуруз. Къайкардин Усми Агьмедхан. Буюр. Пластмасса içeri gönder. А вуч чар ви гъилевайди? Ви багьадин фарман, чӀехи император. Ам чна зурба ядигариз кьабулна. За лагьайтӀа, ам Къуръандин сура хьиз хуралай чир. Сад лагьай Пётрди эвер гун. Лезгийрин Гьажи Давуд ва Къази Къумухдин Сурхай хан кьиле акъвазна кьушунри 1721 лагьай йисуз Шамахин шегьер къачуна тарашна ва анавай савдагарар къирмишна. Савдагаррин уьмуьр хуьн патал чна Иран шагьдин патав векилар ракъурнайтӀани, а шагьдивай бунтчияр диндал гъиз хьанач. ГьакӀ хьайила чна чун Къавкъазда тун кьетӀна. Секиндиз чпин кӀвале цавай ксарик, чи аскерри тӀубни кадач. Эгер чаз акси экъечӀай кас хьайитӀа, ахьтиндаз чи патай инсафни жедач. 1722 лагьай йис, 15 лагьай июнь, Астрахань, сад лагьай Пётр. И кагъазда авай гьар са келима чна чи уьмуьрдин рехъ кьабулнава, чӀехи император. Аллагьди ви тур мад ихси авурай. Чун ваз табий тирди малум авун патал ва вуна чун вил кутун патал атанвайди чун. Ви рикӀел аламани, Агьмедхан, вун зи дуст Иран шагьдиз акси экъечӀайвал? Хьана са тахсир, чӀехи император. Бунт къарагъарнавай Гьажи Давудал ва гьакӀни Иран шагьдин фу нез, гьадаз фу регъуьнвай Сурхай хандин пад хьанвайди вун, Агьмедхан, тушир? Хьана са тахсир, чӀехи император. Ягъа зи гардан. Са тахсир. Са тахсир. За таксир ваъ. Са гимида авай кьван таксирар. Аллагьди чи гунагьрилай галаз чарай чӀехи бераатар. А вахтунда гьакӀ хьайиди я. Зун за авур гъалатӀрал пашман я. Ва гила гьамишалугъ ваз табиш жеда гаф гузва, чӀехи бераатар. ИкӀ, стха, валай Табасарандин Майсум Рустамбегни нарази я. А идаз вуна вуч жаваб гуда? Къудратлу пачагь, мад алатна фикирарикай рикӀел хтана вуч тийиз. Зун за авур гъалатӀрал гзаф пашман я. Ва гила зун зи ханлух ваз гьамишалугъ вафалу ва табиш жеда лагьана гаф гуда чанвай, чӀехи бераатар. О, гафар! Гафар, гафар! Гафар куьне иербур гузва. Вуна Гьажиди вучиз кьазвач? О, гила адан эхир жедайдал са шак авач, чӀехи бераатар. Эгер урус яд Дербентда аватӀа, адан крар чран. Яз Гьажидал кӀватӀ хтайдалай гуьгъуьниз Давудахъ пайгъамбардихъ хьтин алакьунар ава лугьуз, халкьари адаз Аллагьдиз хьиз килигзава. Бес я! Заз аквазва, вун ханарни беглерни пайгъамбарар я. Алад! Баш уьсте, чӀехи император. Акваз! Эгер шантакьар авуртӀа, зи кьушунар квез акунва. Абур гьа ина жеда. Къияматдин йикъалди. Победителей не судят. Россиядин империя, Римдин империядилай зурба жеда. За шведрин пачагь Карл таби хьаначтӀа, Кавказди таби жедач. А? Баш уьсте, чӀехи император. Карликар. Эй, бамма душ галдар галич. Дербент шегьердин наиб Имам Къулибег. Буюр. Гьуьрметлу, чаз виридалай багьа парча, рагъ икьван чими ятӀа, жив икьван ацукь ятӀа, чаз вун гьакьван багьа я. Дербент шегьердин къеледин цлар гзаф кьакьа ва мягькембур я. Дербент къеледин варар лап чӀиви ва екебур я. Абур са зурба пагьливан Искендера эцигайди ва гила абур чна са еке гьикӀ гьалдал, игитдал тапшурмишзава. Къуй чи кьилел Урусатдин рагъ, экуь чирагъ хьиз, гьамиша куькӀуьрай. Яшамишрай рус пачагь Стальбагьа Пётр! Яшамишрай Стальбагьа Пётр! Искендер вуж я? Искендер абурун Александр Македонский лугьузва. Аламай, Македонский Дербентда тар туш. ЧӀехи пачагь, и гимишдин синдал алай Дербент къеледин кизил куьлегри, и Дербент шегьердин еке тарих авай Дербентнаме ктаб чна вал ихтибарзава. Буюр. Сагърай, пара сагърай, пара сагърай. ЧӀехи пачагь, чна вири агьвалу дербентлуйри квез куь паталди урмишзава, межлисдиз атун теклифзава. За къведа, къведа. Зун куь межлисдиз вири зи генералар галаз къведа. Аллагьдиз шукур хьурай, мира зи виле чак мад гьевес туш. Я Аллагь! А межлисда квез вири ихтилатар хъийида. Я. Анжах, анжах. Анжах чир гур. Гьа и йикъалай башламишна, Дербент шегьер ва и Каспийрин къерехар вири за Урусатдин куьлегдик кутазва. Мад квевай куь къашагърикайни угърийрикай хуьн жезвач кьван. Аллагьдиз шукур хьурай, гьакӀ жезвайди. Ирана кван, ира, ира. Империя. И къунши вилик пад къачузвай империя кван. ЧӀехи пачагь, а къуншийрин угъра чавай са кӀар акъвазиз жезвачир. Я данишна, Гьажи Давуд къайгъудиз хьанач. Гьажи Давуд, Гьажи Давуд. ЦӀийи стенкин рази хьанвайди хьани. Мад вуч? Мад вуч? Чидач, чӀехи пачагь. Цаварал Аллагь, чилерал вун, чаз са куьмек ая, чаз са куьмек ая, чун гишила тамир. О, хьанач хьи, къе са гежеде солутай Дербент къерехда ракъурда. А стенкин разина къайгъуни за къведа. А геденидизни къе са затӀар гида. Чна и югъ фадлай гуьзлемишзава. Гила чи шегьердин агьалияр рхайди чпин кӀвалера ацукьна ксуна. Гьажи Давуд, Гьажи Давуд, вуч квез, Гьажи Давуд? ГьакӀ маса лежбердин хва. Шумуд йис я квез гъиле ажиз хьана? Са Гьажи Давуд? Гьа, сивяха. Са Гьажи Давуд ваъ. Сурхай хани, чӀехи пачагь, абуру кьведани и чун суьруьяр, цуьнуьяр, нетӀа, атӀа шагьияр чеб чпин гьалдиз, и чпиз хийирар къазанмишзава. Гье-гье. Абур шиирар тир Ирандава. Са кьве касдин къайгъу аквазвач? Абур ваъ. Гьич шииррин гъиле. Абурал суьруьрни гъил хквезвач? И вилаятра парсара къвезмазди и загъавализ туьквертар гъвечӀзава? Айиш, Сурхай хан чи гъиле акъатна. Суьруьяр акъатзаватӀа, ил вуч лугьуда? Валлагь, Гьажи Давудни авачтӀани? Ваъ! Турцияда! Гьич! Султандин суфрадик! Гьич! Заз лацу фил пишкешар султандин суфрадик! Югъ! Бес гила чна вучра? Дербентдал са салмар кьуна хъия! Гила чна вучра? Дербентдал? Гуж хъувурда. Агъин чна регьбер хьун за хана? Ама паб зи бебе яз. Вучтин паб? Зи паб. ЧӀехи пачагь, Сурхай хандин паб, са варз хьана къвезди, и къеледин варарин муцӀуб шехьиз. И кардикай зи папаз хабар хьана, ам вичин патав гъун буйругъна. Ам вуж ятӀа чир хьайила, адан язух атана за, вичин гъуьл Сурхай хандин сувардай азад авун тӀалабнава, завайни ваъ лугьуз хьанач. И бусурманар кьил кьадай тайифаяр туш. Ибурун накъварини калатунин арада авай са кар. И папарин гьукуматдин крарик къаришмиш жезватӀа? Гьайиф, гьайиф, пачалахъ Сурхай чи гъиле акъатна. Бес Гьажи Давуд? Гьажи Давуд, ам чавай са кар жезвач, чӀехи пачагь. И суьруьяр вири гьадан патал ала. Ада лежбердикай хьанвай хандин гуьгъуьна вири лежберар гьатна, чӀехи пачагь. Я ваз чизва хьи, и чи патара авайбуру вири лезгияр, гьакӀ гъиле туьрезавай ява кьадай тирди. Гьажи Давуд, Гьажи Давуд. Та, чида зун ваз. 300 урус савдагар кьейимиш лугьузва ваз гьавалдач. А ваз хабар хьанани, Мавхулбег? Хабар хьана, чӀехи пачагь. А мусибатдикай заз хабар хьана. Амма гьадалай гуьгъуьниз Гьажи Давудин, Давудан кьушунди чи Дербент къеледал къачуна. Абуру за гьапсларик туна, садни къеледиз ахъайна, чӀехи пачагь. А бес Турциядин пад кьун? За акъуд ваз гьадан пацук физ кӀанзавачир. Чаз са куьникайни хабар авачир хьи зун. ЧӀехи пачагь, ам чавай, гьада, Ирандивай чаз садахъайни куьмек гуз тахьай лугьун кар тир. Тахсирлу я, чӀехи пачагь. Турциядин яничаррин мад ихтилат. Эгер вун Урусатдиз къумукь шамхал адил герек яз лапаз жез хьайитӀа, за ваз и чинни еке дуллугъ гуда. Вакай за генерал-майор ийида. Къизилдин пулдаз ваз вацра 2000 манат пул гуда. Гаф гузва, чӀехи пачагь, чӀехи император! Чун заз гафар туш. Крар генерал-майор. Алад! Алад! Межлисдин месэла дуьз къурмиша. Баш уьсте. Анжах курар, курар, чӀехибур курар. Баш уьсте, чӀехи пачагь! Гьажи Давуд, Гьажи Давуд. Зам рази хьиз михьиз кьефес михьиз Кавказдал хкведа. И кар квез хьухь, бусурманар. Эвел генералриз. Генерал, чун вилаятдин иесивилин лап рикӀяй кьабулзава. Анжах чун гьакӀ кьуру гафаринни чӀаларин иесияр хьана кӀанзавач. Сад лагьайди, чна Гьажи Давудни Сурхайхан ракӀар кьуна, абурал эхиз ийиз кӀанзава. И кар кьиле тухудайла чаз чкадин къуватар, миллетрин мацӀахъайвилер, Турция ва Иран ишлемишна кӀанда. Кьвед лагьайди, чна вирида чи къелеярни гардни кьунар хьана кӀанда. Чи къелер са чкаяр: Анжи, Тарки, Манжалис, Дербент, Рубас, Табасаран, Ахти, Самур, ЦӀулапан. Чи къелеяр Бакудани, Тифлисдани, Еревандани ва вири Кавказдани жеда. Эгер квез чна рагъ хьайидан патал зегьмет гегьенш тавуртӀа, чир хьухь абурун иесияр я Турция, я Иран жеда. Дагъустан вилаятдин къе чна муьтӀуьгъ хьанва. Гила, генералар, виликди, виликди, виликди! И уьшдугъ пай кьазвайди. Генералар!